お待たせいたしました。ただいまからフォーリンプレスセンターのオンラインプレスブリーフィングを開始します。私は本日司会を務めます、事務局長の中筋です。Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We'd like to now begin the online press briefing by Foreign Press Center. Let me introduce myself. I am Nakasuji. I serve as MC for the day. 国際社会はロシアによるウクライナ侵略や台湾情勢をめぐる米中関係の緊張の高まりなど、戦後世界秩序を揺るがしかねない危機的状況に直面しています。かかる状況下、国際社会は法の支配に基づく共通の普遍的価値観を広く共有し、世界の平和と繁栄に向けて結束する重要性が再認識されています。With Russia's invasion of Ukraine and increasing tensions between the United States and China regarding Taiwan, the international community is facing a crisis which could shake the foundation of the post-war international order. This situation has led to a renewed appreciation for the importance of the international community sharing universal values based on the rule of law and working together for global peace and prosperity. そのような中、岸田総理は3月20日、インド訪問の機会を捉えて政策スピーチを行い、平和の原則と繁栄のルール、インド太平洋流の課題対処、多層的な連結性、並びに海から空へ広がる安全保障、安全利用の取り組み、この4つを柱とする自由で開かれたインド太平洋、FOIP のための日本の新たなプランを発表しました。Against such a backdrop, on March 20th, Prime Minister Fumio Kishida made a policy speech while in India in which he announced Japan's new plan for a free and open Indo-Pacific consisting of the 4 pillars of principles for peace and rules for prosperity, addressing challenges in an Indo-Pacific way, multi-layered connectivity, and extending efforts for security and safe use of the seas to the air. 今年 G7 議長国を務め、また1月から2年間、国連安全保障理事会の非常任理事国を務めている日本がどのような役割を果たそうとするのか、国内外から大きな関心が寄せられています。As Japan is holding the G7 presidency this year and serving as a non-permanent member of the UN Security Council for 2 years from January 2023, there is significant interest both domestically and internationally in what role Japan will play. 本日は内閣官房副長官補や国家安全保障局次長を歴任され、現在は同志社大学法学部で教鞭を執る金原信勝先生に、法の支配に基づく国際秩序の再構築をテーマに、FOIP のための日本の新たなプランも含め、今後の課題と展望についてお話しいただきます。As we have invited today, Professor Nobukatsu Kanehara of Doshisha University Faculty of Law, who previously held positions including Assistant Chief Cabinet Secretary and Deputy Secretary General of the National Security Secretariat, to discuss the challenges and outlook for rebuilding an international order based on the rule of law, including Japan's new plan for a free and open Indo-Pacific. はじめに金原先生から逐次通訳の時間を含めて50分から60分程度お話しいただき、残りの時間を質疑応答に充てさせていただきます。なお、この後の金原先生のご予定の関係がございまして、本日のブリーフィングは16時には必ず終了しますので、その旨あらかじめご了承ください。First, Professor Kanehara will speak for about 50 minutes, including consecutive translation, and then the rest of the time would be spent for Q&A. And as Professor Kanehara has another appointment to attend, this briefing has to be finished at 16 o'clock sharp. 質問は外国メディアの方からお受けします。質問したい方は、後ほどパソコンの画面下の Q&A から質問を書き込んでいただくか、手を挙げるのボタンで合図してください。Q&A の書き込みやブリーフィング開始はいつでも大丈夫です。We accept questions from foreign press. If you have questions, you can either upload your questions using the Q&A function at the bottom of the screen or use the button for raise a hand. And you can upload your questions anytime once the briefing starts. 本日のブリーフィング用の資料は、事前送付、あと画面共有含めてございません。あらかじめご了承ください。
Please note that there is no briefing material that was distributed beforehand or sharing the screen. 本日の通訳者は株式会社リンガバンクの添田よしこさんです。Today's interpreter is Yoshiko Soeda of Linga Bank. それでは金原先生、よろしくお願いします。Now over to you, Professor Kanehara. はい、皆さん、こんにちは。同志社大学の金原です。よろしくお願いします。今日は法の支配に基づく国際秩序の再構築という演題で皆様にお話をしてみたいと思っています。Good afternoon. I am Kanehara of Doshisha University. Presentation for the day is entitled Rebuilding an International Order Based on the Rule of Law. 私は今日だいたい3つの論点についてお話をしてみたいと思っています。There are 3 points that I like to make today. 1つ目が法の支配って何だという話ですね。そして法の支配に基づく国際秩序を本当にグローバルに広げていけるのかということについてまずお話をしたいと思います。The first, I'd like to ask a question of what is the rule of law and whether it can be expanded globally, the rule of law prevalent around the globe. That is going to be discussed first. それから2つ目にですね、この、国際社会における法の支配に対する大きなチャレンジとして1つがロシアによるウクライナの侵略の問題についてお話をしようと思います。And then, as a major challenge posed against the international order based on the rule of law, I'd like to discuss invasion of Russia into Ukraine. それからもう一つですね、今私たちのこの自由主義的な国際秩序に対して次第に対決的な姿勢を強めてきている台頭する中国とどう直面したらいいかということについて、その次にお話をしようと思います。Then the next point I'd like to discuss with you is about rising China that seems to be challenging the international order based upon liberalism, and that's what I'd like to discuss next. それではまずはじめに法の支配とは何か、私たちはこの法の支配をグローバルに広げていけるかという話をまずはじめにしてみたいと思います。So I'd like to discuss the point number 1. What is the rule of law and whether we can really spread the rule of law around the globe? 法の支配というのは、実は私たちが大事にしている自由主義とか民主主義、人権というものと裏腹の関係にある概念だと思います。The rule of law is actually the another side of the coin that we cherish, such as the liberalism, democracy, and the human rights. アメリカの人は今の国際社会のことを自由主義的な国際秩序とよく言います。The Americans often use the expression of the liberal international order as the current the global situation that we see. で、ヨーロッパの人たちはこの西側のことをルールに基づく国際共同体という言い方をします。Well, as in the case of people in Europe, they use the expression of rule-based international community. 今、日本の岸田総理がおっしゃっている法の支配に基づく国際秩序というのは、どちらかというとヨーロッパの言い方に近いんだと思います。And what is advocated by Prime Minister Kishida as the international order based upon rule of law is somewhat the concept closer to what is advocated by the people in Europe. しかし中身を言えばですね、自由主義的な国際秩序も、ルールに基づく国際共同体も言っていることは同じなわけです。However, if you take a closer look inside what is contained in those phrases, whether it is liberal international order or rule-based international community, essentially what is contained there is the same. それは私たちの西側の社会が大事にしてきた価値観ということだと思います。That is about values that have been cherished and maintained by those in the West. 私たちの大事にしてきた価値観というのは、これはアメリカの独立宣言とかフランス革命の思想に遡っていくわけです。And in fact, the values that we have maintained and cherished over years
actually date back to the time when the Independence Declaration was drafted and issued in the United States or the French Revolution. すべての人間は平等である。That is, all human are equal. 生まれながらにして自由である。And all human are free from the birth. したがってすべての人間は同じ尊厳を持っている。Therefore, all the people, all the human have the dignity. で、人間には良心とか愛という基本的な感情が与えられていて、力を合わせて生き抜くように作られている。And the human inherently have the basic emotions like conscience and love, affection, and that we are made in such a way so that we try to survive through working together or cooperation. で、そのために私たちは権力を立てますし、政府を作るわけです。And for that purpose, power is sought after and the regime or system is created. で、私たちはその権力に執行してもらうためのルールを作っていくわけです。Then the rules are created so that such a power, the authority, can they execute its responsibility or function. で、その法はその権力をも縛るわけであります。And in fact, such laws have a binding power of the authority itself. で、この法というものは人々の良心に基づいて、自由意志に基づいて、公の議論の場でみんなが議論して決めていくと、これが私たちの社会だということです。And such laws are created through open discussion based upon the conscience and the free will. And that's what is created as the law to bind the rule the society. これが私たちが言う法の支配です。That's what is meant by rule of law. それは自由主義や民主主義と不可分の関係にあるということであります。Therefore, such concept is inseparable from concepts like liberalism and democracy. これは中国の言う法による支配とは全く違う概念だということです。And that is starkly different from what is advocated by China as the rule by law. 法は権力者が勝手に決めてよくて、でその法を執行することが法による支配だというのは私たちの法の支配の概念とは相入れない概念だと思います。That is, their concept is that the rules can be arbitrarily determined and drafted by or created by the authority, and then they have the power to execute them. And such concept is incompatible with what we endorse or embrace. でまずですね、初めに尋ねなくてはいけない質問は、私たちのこの、法の支配という考え方というのは、グローバルサウスに広げていけるんでしょうかということです。So the first question that I'd like to raise in front of you is whether such rule of law that we embrace and advocate, whether that could be spread in the global south as well. 私たちとグローバルサウスが自由とか平等とか民主主義とか法の支配というものを普遍的な価値観として合意できるのか、受け入れられるのか、共に同じ国際秩序を支えていけるのかということを問わなくてはいけない時代になりました。Whether between the global south and us, whether we can agree on the freedom or the liberalism, equality, democracy, rule of law, and embrace them as universal values and then support international order, we have to ask that question at this juncture. どうしてかと言いますと、実は G7 ですね、西側の主力であった G7、先進民主主義工業国家群が国際経済に占める大きさがどんどん小さくなっているからです。The reason is because what is represented by G7 countries, that is advanced, the democratic industrialized nations, their share in the global economy has continued to shrunk. 1990年の G7 が国際的な
GDP ですね、世界の国内総生産に占めた割合というのがなんと 75% でした。Back in 1990, the share of G7 against global GDP was 75%. 今日も 50% を切っています。Now it is below 50%. これは当然といえば当然のことで、産業革命、工業化というのは勤勉で正直で、よく勉強する国民がいればですね、必ずどこでも起きるんだということですね。This may be a matter of course because what we call industrialization or industrial revolution, that could be triggered anywhere as long as the people there are industrious, honest, and hardworking and eager to learn. で、工業化は決してG7 の特権ではなかったということです。In other words, industrialization was not the monopoly of G7 countries. もう中国の大きさがこの10年間で日本の3倍になりました。In the past decade, the size of Chinese economy has expanded to 3 times larger than that of Japan. インドの経済規模がもう日本の半分に迫ってきました。And the economy of India is now close to 1/2 of that of Japan. ASEAN 諸国の GDP がですね、もう日本の 75% です。And the GDP of ASEAN countries, now they represent 75% of that of Japan. 10年後にはインドも ASEAN も日本の経済規模を抜くと予想されています。And 10 years from now, it is expected that ASEAN and India would outperform the growth in terms of GDP against Japan. 私たちはこの新しく力をつけてきたグローバルサウス、特にその中の新興工業国家の人たちと一緒に私たちのこの法の支配に基づく国際秩序をさせていけるかというのは真剣に問われなくてはならない問題だということであります。Therefore, we have to seriously ask ourselves the following question, whether with such a newly emerging countries among global south, especially those emerging economies and newly industrialized countries, whether we can work with them and support the international order based upon rule of law. 私は2点申し上げたいんですけども、1つがですね、まずじゃあG7、近代化に先駆けた国々が自由とか人権とかいう前のアジアやアフリカの国々は自由とか平等とか法の支配を知らなかったのかということであります。And in this context, I'd like to ask or state the following 2 points. For those G7 countries that are modernized, before they started to advocate things such as the freedom, human rights, the rule of law, and so on, whether such concepts were not known or unfamiliar to Asian or African countries. そんなことはないわけであります。近代的な西洋思想が入ってくる前からアジアの人もそれからアフリカの人たちも自由とか平等とかそれから法の支配ということを別の名前でしてたということだと思います。And that is not the case. In fact, even before the modern Western industrialization and culture was introduced into the Asia and Africa, they were aware and understood the freedom, equality, rule of law, but they called them in a different name. 日本は工業化に先駆けて150年間この近代化して西洋と東洋の結合、融合に努めてきた国です。Well, Japan, the before industrialization, in fact, has been working together to be the bridge between the West and East for 150 years. 今の日本人にとっては自由も平等も民主主義も法の支配も空気みたいに当たり前になっています。For Japanese living today, things such as freedom, equality, democracy, rule of law, they are taken for granted just like air that we breathe. なぜかというと、こういう西洋の考え方というのは、実は昔から日本にあったものとあまり変わらないということに気がついたからです。Because Japanese people came to realize that
the concepts like freedom, equality, democracy, and the rule of law that was introduced from the West actually existed even before that in the Japanese context. 例えば自由ですけども、自由というのは、お酒をたくさん飲んだり、車を150キロで走らせたりすることは関係がないわけであります。For instance, the freedom, it has nothing to do with the enjoy drinking or driving a car at 150 kilometers per hour. 自由というのは自己実現です。The freedom is about the self-fulfillment. で、自分自身がですね、自分自身の幸福を追求するということが自由であります。The freedom is about the pursuit of happiness of his or her own. で、それは自分が本当にやりたいことを見つけるということです。In other words, it is about finding out what one wants to do. で、自分が本当にやりたいことというのは、実は自分がやらなくてはいけないこととほとんど同じ意味であります。And what one wants to do or ambition is actually the almost equivalent of what one has to do. それは人を助けるとか、弱者を助けるとか、人と力を合わせて生き抜くということだと思います。It is about helping those people that are in difficulties or working together and survive. 包摂的な社会を作っていくということだと思います。It is about creating inclusive society. そのために人間には良心とか愛が与えられているんだと思います。That is why a human in nature has a conscience and love or affection. 日本人は仏教が大好きで、瞑想が大好きな国民ですけれども、Japanese people love Buddhism and meditation. 日本人が禅の瞑想の中で求めたものは本当の自分であります。What Japanese were seeking after through Zen meditation was about true oneself. そして本当の自分を、本当の自己を実現する、本当の自分がやりたいことをやるということであります。And it is about the self-fulfillment or the realize what the real oneself wants to do. それは自分だけではなくて他者への貢献ということが含まれているわけであります。And that includes not only for oneself, but also contribution to others. これが自由の意味であって、この自由の意味は世の東西を問わないんだと思います。So that's the essence of the freedom, liberty. And in the sense, there is no difference between the West and the East. 法の支配も同じです。Same applies to rule of law. 日本人が大好きな儒教の教科書で孟子という本があります。The Japanese people also like Confucius teaching, and there is a book by Mencius. でメンシャスという孟子というのは2300年前の人ですね。アリストテレスさんと同じ頃の人ですけども。The Mencius is a philosopher about 2,300 years ago, about the same time as Aristotle. 彼は自分の本の中で人はすべて優しさを持っている。And in his book, he wrote that every person has in his or herself the kindness or warm heart or love. で、それを実現するのが人間なので、And it is the human that would realize that. 天はですね、天はその一番いい人間を選んで皇帝にすると。And then the heaven is watching that and then choose the best person out of such endeavor to make him as an emperor. その天の意志はどうやってわかるかというと、国民の意志でわかる。And how the heaven's will could be understood, that's by way of understanding the will of the people. したがって天の意志に逆らうものは国民の意志に逆らうものである。In other words, if someone is against or opposes the will of the heaven, that is tantamount to the oppose against the will of the people. その時天はですね、この天下の支配権を奪うので、王様はもう王様でなくなってしまう。So in that case, the heaven will deprive
the king of their authority, the power, and therefore the king or emperor is no longer a king or emperor. したがってこの暴虐の王はですね、殺してもいいと彼は本に書いてるんですね。And in his book, he also writes that if there is a brutal king, then he could be killed. でこういう考え方はアジア人には古くからあります。And such idea, the concept that exists in the heart of the Asian people from long time ago. これは私たちの近代的な法の支配とあまり変わるところではありません。And in fact, it is not that different from the rule of law in the modern society. ですので、私たちが今言っている自由とか平等とか法の支配というものは、これはアジアやアフリカの国々に十分根が生えていけるものだと思っています。And therefore, what we advocate as a freedom or liberty, the equality, the rule of law, those concepts could be well deeply rooted in Asia and Africa. で、私たちはこのグローバルサウスの国々にですね、今私たちが支えているこの西側のルールに基づく国際共同体とか、あるいは法の支配に基づく国際秩序というものを一緒に支えてほしいということをですね、訴えていかなくちゃいけないんじゃないかと思うわけであります。Thus, we need to turn to the global south and call for their support in joining a camp in supporting the international community supported by the rule of law as is advocated by the West. この法の支配の関係でもう一点申し上げたいことがあります。There is another point that I'd like to make in the context of the rule of law. 私たちはこの自由主義的な秩序とか、あるいはこの法の支配に基づく国際秩序が立ち上がってくるまでの近代史、現代史に関して同じ歴史観をグローバルサウスの人たちと共有する必要があるということです。That is about the international order based upon the liberalism or the rule of law, that we have to share the same their thoughts about the history and the modern history rather with the global south. 私たちは自由主義と民主主義が全体主義に打ち勝って、それで今の今日の自由主義的な社会があるという歴史観を持っているわけであります。According to our historical philosophy, we consider that it was the freedom or liberalism that won against the totalitarianism and created the democracy. グローバルサウスの人たちは違う歴史観を持っていることが多いです。But in many instances, the countries that belong to global south have different concepts about the history. 1950年代、60年代まで彼らは植民地支配をされていました。Back until 1950s or 60s, those countries in global south, many of them were colonized. 彼らには主権も尊厳も人権も平等も否定されていたわけであります。Back at the time, their sovereignty, dignity, human rights, equality, they were all denied. 彼らがですね、彼らを支配した植民地帝国というのは、ほとんどの国が民主主義国家でした。And the empires or the countries that used to colonize global south, many of them were the embracing democratic regime. で実際 G7 のほとんどは植民地帝国だったわけであります。In fact, the many of G7 countries back in the time were also holding the many colonies. 民主主義的な原理とか人権とか自由という考え方は民主主義国の国内でしか適用がなかった。In other words, democratic principles, human rights, and freedom, those concepts only applied within those countries. この西側の国々が変わったということをですね、グローバルサウスの人たちと共にそういう歴史を共有する必要があると思うわけであります。But those Western countries also changed, and such a view on the history has to be shared with countries of the global south. 私はこの観点で3つのことを、3つの事件について申し上げたいと思っています。And in this respect, there are three incidents or events that I'd like to refer to.
一つは第一次、第二次世界大戦で植民地の人たちもたくさんこの戦争に駆り出されているわけであります。First is about the First and the Second World War, when the people of those colonies used to be mobilized as well. しかし、2つの戦争が終わった後に、平和を制度化するということで、国際連合が立ち上がって、戦争をしてはいかんという新しいルールができているわけであります。And when the world wars ended, then now the countries concerned agreed on establishment of the peace through the regime of the United Nations, and that the rules were created that the wars are now denied. 2つ目に、2つの大きな戦争が終わった後に世界中の植民地が独立をしたということです。The second point is that all the colonies in the world after the two world wars became independent. でこれはホーチミンとかスカルノとかですね、武器を手にして独立を手にした国も多くありますけれども、And in some cases, such independence was achieved by fighting, such as in the case of the countries led by Ho Chi Minh and Sukarno. 私たちが忘れてはいけないのは、やっぱインドの独立が、聖人のガンジーによる非暴力主義で独立を果たしたということであります。But one should not forget about one case of independence of former colony, that's India, which achieved independence by non-violence advocated by the saint called Gandhi. ガンジーの愛と真実、サチアグラハというメッセージがイギリスの王権を破ったわけであります。He advocated what is called Satyagraha, that is about the love and the truth, that defeated the British, the ruling. その次に人種差別の撤廃であります。Then comes elimination of the racial discrimination. アメリカのキング牧師という方が公民権運動というのに率いられて、アメリカ国内における制度的な人種差別を撤廃したわけであります。In the United States, the civil rights movement were led by the Martin Luther King, and with that, what was established as the system, the racial discrimination there was abolished. キング牧師はガンジーに深く影響を受けた方で、この方も非暴力を貫かれました。And the preacher King, he was greatly affected by Gandhi, and therefore he also advocated non-violence. アジア、アフリカの国が大挙して独立を果たすときに、アメリカが人種差別を撤廃したということは、アメリカが世界のリーダーになる資格を勝ち得たということだと思います。When the many countries in Asia and Africa became independent, it was about the same time that the United States abolished the racial discrimination. That means that the United States was finally qualified to be the global leader. 私たちは20世紀の歴史を振り返るときに、ルーズベルト大統領とか、チャーチル首相とか、ドゴール大統領とかですね、第二次世界大戦の勝者は忘れることはないと思いますけれども、それにも増して、私たちの今のこの自由主義的な秩序を作る上でですね、しかもそれをグローバルに広げる上で、2人の大きな聖人が命を犠牲にして、高いとか、立派なメッセージを人類に与えてくれたということを忘れてはいけないと思うわけであります。Looking back the history of 20th century, we tend to associate that with those leaders of the World War II and the winning camps such as President Roosevelt, Churchill, de Gaulle, among others. But more than that, we should remember that it was by those two, the great saints, that helped establishing the freedom-based, the international order, and those two saints even sacrificed their lives, and they still sent out such lofty messages. One should not forget that. 西側の国々は自信を持って、誇りを持って、私たちは多様性こそが価値であると思っていますということが堂々と言えるということはとても大事なことだと思います。
Now, it is extremely important that Western countries should pronounce with confidence and pride that we cherish the value of diversity. 私たちは今いかなる差別、肌の色、それから性別、門地、国籍、宗教、いかなる理由に基づいても差別は許されない。それが私たちの住んでいる社会だと胸を張っていることがとても大切なことだと思います。In fact, we should be proud of stating that we have eliminated all forms of discrimination, whether it is about the skin color, the gender, the pedigrees or religion. And it is extremely important that we should embrace those values. 私は今の西側の国々はもう堂々とグローバルサウスのリーダーたちとですね、手を携えて、この自由主義的な秩序、法の支配に基づく国際秩序を一緒に守ろうということを言っていけると思うし、また彼らの協力も得られると思うわけであります。And in fact, I would say that now the leaders of Western countries can work hand in hand with confidence with the leaders of a global South and should endorse the creating international order based upon rule of law. 岸田総理は G7 サミットの前にアフリカに行かれました。Prime Minister Kishida visited countries in Africa prior to G7 summit. これは日本の新しい姿勢を示すものであります。It is to demonstrate the new stance, the direction of the Japanese policies. 普通 G7 の前に議長になった日本の総理はですね、普通 G7 の国を回ります。It is customary that prior to G7 summit, the Prime Minister who serves as the president of G7 summit would tour and visit the G7 countries. 岸田総理は G7 の結束も大事ですけれども、グローバルサウスとの信頼関係の構築もまた同じように大事だと思っていることの表れであります。To Prime Minister Kishida, he considers that, of course, the partnership with G7 countries is important. The partnership and cooperation with global South countries are also equally important, and that is represented by his attitude. それではですね、私たちのこの法の支配に基づく国際秩序に対する挑戦ということで、ロシアと中国の話をしてみたいと思います。Now, I'd like to turn to challenges against such a rule of law and international order, and such a challenge or threat comes from Russia and China. ロシアのウクライナの侵略というものは、これは白黒がはっきりした侵略であって、許すことはできないと思います。The invasion by Russia into Ukraine is such the dire the act that one can easily judge whether it is wrong or the good, and therefore that this should not be tolerated. でロシアはですね、戦後国際秩序の平和と安定を任された国連の安全保障理事会の常任理事国であります。In the meantime, after the war, the Russia was among the P5 of the United Nations Security Council, which were delegated with the responsibility of keeping peace and security and stability in the global community. で核兵器の保有を、NPT 条約の下で許された正当な核兵器保有国です。And they are the legitimate the nuclear powered nuclear states which are authorized to hold nuclear weapons under NPT. でそのロシアがですね、隣国のウクライナを堂々と侵略をし、しかも核兵器を持って恫喝をするという事態が生じているわけであります。Despite that, the Russia openly invaded into Ukraine and implies the use of nuclear weapons in threatening the opposing forces. これは戦後国際秩序の崩壊を招きかねない戦争だと思います。
This is a war that can shake and even fall the international order that has been established since the war. 重要なことは、ウクライナの人たちが自分たちは独立国家であって、で彼らの自由な意思に基づいて独立を施行しているということであります。What is important is that Ukraine is the independent state and the people there seek for the independence according to their free will. キーウでですね、キーウで今のロシアが生まれたとか、そういう歴史の話だけをもって、現在のウクライナ人の自由意志を踏みにじることは許されないわけであります。And some refer to historical background, saying that the Russia was born in the area or city now called Kyiv, and based upon such historical views, to trample down the free will of the Ukrainian people should not be tolerated. 私たちの自由主義社会の根本的な原則は、善意で生きている自由な人々の意思に従って秩序が作られるということであります。The fundamental principles of the free society that we enjoy living today is that according to their own will and the goodwill, the order is created. 1000年前の歴史を持ち出して国境を書き直すということであればですね、世界の国境はすべて書き直されるわけであります。If you are to refer to history book 1000 years ago and then try to rewrite the borders, then in fact the borders around the world have to be rewritten. そうであればロシアは国土のほとんどをモンゴル人に返すべきであります。If that's the case, then most of their territory has to be returned. The Russia's territory, I mean, has to be returned to Mongolia. 残念ながらウクライナ軍はウクライナの人口はロシアの人口の3分の1しかありません。Unfortunately, the size of the population of Ukraine is only 1/3 of that of Russia. NATO のですね、NATO 諸国とあるいは西側全体の支援がなければウクライナは戦争を続けることができません。Without continued support from NATO and Western countries, Ukraine cannot afford to maintain or keep on fighting. この戦争は第一次世界大戦のような消耗戦になりつつあります。And the situation there seems to be somewhat close to what was experienced back in the time of World War II. That is to worn out that the both sides are worn out after their fierce fighting. この戦争を永遠に続けさせることはできません。Therefore, one cannot afford to keep such a fighting going on. エネルギーの面でも食料の面でも価格が高騰し、いろんな国が苦しんでいるわけであります。And in fact, that produced a spin-off effect to various parts of the world with a rising energy price and the food price, and that resulted in the suffering of many people in the globe, and therefore we cannot tolerate such the attrition war. で、戦場になっているウクライナの国土は荒廃を続けているわけであります。And now the land of Ukraine has turned to the battleground, and it has been devastated. ウクライナは今年あるいは来年大きな勝負をかけて一応の決着をつけるということを考えるんだろうと思います。Therefore, the Ukraine might resort to the decisive the fighting either this year or next year as a make or break type of fighting or the war. ロシアはそれに備えて塹壕を掘って守りを固めているわけであります。Therefore, Russia is increasing its protection or the guard by the creating a garrison and other facilities. ウクライナはヘルソン、ザポリージャ、クリミア、ドンバス2州のすべてを取り返したいと思っていると思いますが、And on the part of Ukraine, they want to have those the states or the territories that were occupied by Russia, such as Kherson, Zaporizhia, the Crimea, and Donbass, back to them.
で私たちの支援というものは決定的に重要であります。And our support is decisively important and crucial. 西側の団結をもってウクライナをできる限り支援するということが今年来年の西側の使命だと思います。Therefore, the mission for the Western camp for this year and next year is continue to support through our solidarity. でこの戦争が終わったときはですね、おそらくウクライナは脆弱なままに残るので、ロシアは戦争が終わっても負けるわけではなくて撤収するだけなので、もう一度ロシアが攻めてこないように、ウクライナの安全保障問題ということを西側でまた考えていく必要があります。And by the time when this war finally ends, the Ukraine would continue to be in a weakened, the vulnerable state, and therefore the Russia would not withdraw, but or rather, Russia is not defeated even when the war is ended. In fact, they only withdraw from the territory. Therefore, in order to prevent them from coming back, they will have to consider seriously the security of Ukraine. 続いて中国の問題に移りたいと思います。I'd like to move on discussing China. 中国とはロシアとのように戦争が行われているわけではありません。In the case of China, unlike the situation involving Russia, there is no active fighting that is going on. まだ外交が働く余地が大きく残っています。There is a lot of room for resorting to diplomacy. 中国とアメリカの大国間の競争は、これは中国の国力が上がってくる以上避けられません。The two superpowers, the competition between China and the United States is unavoidable because of the increasing power and the capability on the part of China. で貿易面では、あるいは投資面では、もう西側と中国の関係は非常に密接につながっています。And in fact, in the context of trade and investment, China is extremely closely coupled with the Western countries. このまま共に発展をしていけるのか、あるいはこのまま対決の道に入るのか、私たちもそこにいるわけであります。And at this juncture, we are now coming to a crossroad of whether we can continue to seek for joint prosperity and development, or whether we would end up with confrontation. 2つのことを考えねばなりません。Therefore, we have to consider the following 2 points. 1つ目は価値観の問題であります。First is about the values. 私たちは中国が発展をしてくれればですね、いつか民主化して私たちと同じになると、考えてきたわけであります。We used to think that if China continues to develop and grow, eventually they will be democratized and become like the us, or become like the one of the countries and the democratic states. 毛沢東が76年に死んで、89年の天安門事件が起きるまでの間の改革の時代には、雇用法とか徴収量が活躍をしましたけれども、この時にはまだわずかながら民主化への希望があったと思います。The Mao Zedong died in 1976, and then after years in 1989, Tiananmen Square incident that broke out. And during that time, there was a reform initiative that was going on under the leaderships like Zhang Jiyan and Hu Yaoban. There was still the hope that the China could be democratized. しかし、東欧の崩壊、ソ連の崩壊、天安門事件というのを経て、中国は経済発展はするけれども、民主化は絶対しないという違う道を選んでしまいました。But as the world witnessed the demise of the Western Europe, or rather Eastern Europe camp, with the fall or collapse of the Soviet Union, followed by Tiananmen Square incident, the China chose the way not to be democratized. で、現在の中国は共産主義体制の維持のためにはですね、西側の価値観というものは敵対的で受け付けられないということを考えているようです。
And currently, China considers that in order for them to maintain the communist regime, they cannot accept the Western values as something that would confront them. 単純に個人の自由の尊重とか、あるいは私たちの言う自由主義的な民主主義というものは、これは共産主義体制の死を意味するからであります。Because what comes up to our mind, such as the individual freedom to be respected, the free and democratic society, that is tantamount to death of the communism. 中国の古典的な政治哲学は、実は私たちの自由主義的な考え方に近いんですけれども、Actually, the Chinese classic philosophy, what is advocated there is somewhat closer to what we embrace as the liberalism. 残念ながら、1949年の中華人民共和国設立の時にですね、レーニン風の独裁主義を採用してしまったので、自分たちの自由主義的な政治的伝統を完全に消してしまいました。However, unfortunately, in 1949, when the PRC was born, they followed the authoritarian regime and the Leninist the type, and they denied their the traditional the philosophy that used to embrace the freedom or the liberty. 20世紀初頭にはさまざまな優秀な思想家が出ていますけれども、in early part of 20th century, there used to be the series of excellent Chinese philosophers. 残念ながら清王朝が滅んだのが1912年です。In 1912, the Qin dynasty fell. これは日本の明治天皇が亡くなった年です。That corresponds to the year when the Meiji Emperor of Japan died or passed away. 中国が近代化に踏み切ろうとしたときに中国では内戦が始まり、その次に日本との戦争が始まり、かつその時に中国が影響を受けた国際的な思想というものは、これは全体主義の思想でした。And when China was about to move forward the modernization, that's when the civil war broke out within China, and then China started to be engaged in war against Japan. And back around the time, China was greatly influenced by the international the thoughts of philosophy, which was authoritarian type of philosophy. 今の中国の首都にですね、日本は1868年に明治維新を起こして、それで1889年には憲法を書いて、1890年には議会を開けてですね、で選挙を実施しているわけです。In 1868, the Meiji Restoration took place in Japan, and then it was followed by the enactment of Constitution in 1889, and then in the following year, 1990, the Parliament was established and the election was conducted. 日本の民主主義は1930年に軍人の暴走が始まるまでは機能していました。Democracy in Japan, they continued to function until 1930 when military started to take their the violent move or initiative. 中国の近代史の中にはこの自由主義のチャプターがありません。Whereas in the case of China, in the modern history, there is no chapter about the democracy. 中国が変わるには時間がかかると思います。I would say that it would take a long time for China to change. 中国に対する西側の勝利は軍事的なものではありえません。If the West would win against China, it is not the military victory. それは中国の内側からの変化しかありません。
Rather, it has to be a change that will be generated from inside of China. 西側にとっての真の勝利というものは、これは北京における民主主義の確立しかないと思います。If the true victory by the West is to be achieved, that is the only possible by establishing democracy in Beijing or in China. で、これから何十年もの間、中国との冷たい平和というものに備えなくちゃいけないんだろうと思います。That means we have to be prepared to go through the decades of cold peace with China. 最後に経済安全保障の問題に少し触れておきたいと思います。Lastly, I'd like to touch on economic security. 私たちの自由主義な秩序というものは、自由貿易というものをとても大事にしてきました。In the international order based upon the liberalism, we have always cherished and sustained the free trade. 自由貿易というものは、これは自由社会全体を豊かにするという信念があって維持されたものだと思います。The free trade is endorsed because that would contribute to achieving the prosperity of entire free society. 実際、自由貿易の下でですね、直接投資という形で、先進国の産業はどんどん途上国に降りていったわけであります。And in fact, in the form of direct investment under free trade, the industries of the advanced economies were introduced into a developing economies or countries. この直接投資が途上国のですね、工業化というものに大きな貢献をしてきたわけであります。And such FDI contributed greatly to the industrialization of the developing countries. 先進国は産業の空洞化に悩んでおりますけれども、アメリカファーストとかですね、一方的な保護主義的な措置はやっぱり良くないというのが、これが先進国のコンセンサスだろうと思います。Although that also resulted in the hauling out of the industries of advanced economies, I believe still there is a consensus among industrialized economies that the protectionism type of movement or what is advocated as America first, that will not work or that will not be beneficial. 中国のですね、相互依存を武器化した強圧的な外交というものは同じように許されるべきではありません。Likewise, the China, as it weaponized its the economic interdependence and resort to coercive diplomacy of politics, that should not be tolerated either. ヨーロッパのリトアニアがですね、台湾の事務所をビリニュスに開設すると、中国はリトアニアとの貿易を拒絶しました。Well, in Europe, Lithuania opened its Taiwan affiliated office, and then in view of that, China discontinued the trade relationship with Lithuania. 日本にレアアースを売らないとかですね、台湾のパイナップルを買ってやらないとかですね、フィリピンのバナナを買ってやらないとか、こういうことが見られるわけであります。Such is also demonstrated in various development, including not to sell or export rare earth to Japan, or not to buy pineapples from Taiwan or banana from Philippines. 特に最近心配なのは、レアアースのような希少鉱物資源に対する独占寡占的な地位を中国が国家戦略として確立しようとしていることであります。What is quite disturbing recently is that China is now turning such rare earth minerals, taking advantage of their monopoly or oligopoly and make them as the national strategy. 中国は自由貿易が国際的な公共財だ、国際的な善だという発想がありません。For China, they don't have a concept or any idea at all that the free trade is a public goods. 長い間ですね、中国にとって貿易とは徴工してくる相手に対して皇帝が与える特権でありました。
for many years for China, trade was what is contributed by the satellite countries, and then in return, the emperor used to grant the privilege to those satellite countries. したがって中国皇帝が不快に思うことがあればですね、当然貿易は止まるわけであります。Therefore, if Chinese emperor doesn't like, or if it is frustrated by any of the incidents or the movement, the development, and then the trade would be shut down. 私たちはこういうことを現代の自由主義貿易体制の中で許してはいけないと思います。One should not tolerate such be exercised in the today's the free trade the regime. 中国はもう世界第3位の経済大国の日本の3倍の大きさがあります。Nowadays, if you compare China and its economy with that of Japan, which is ranked number 3, in fact, that China is now 3 times larger than that of Japan. If 2国間で中国と対峙すれば、アメリカ以外の国で中国に物が言える国はもうありません。If there is any confrontation that would emerge on a bilateral basis, there is no other country but the United States that can stand up and speak up. 西側全体がですね、団結をすれば、その経済規模は中国の2倍あります。But if the Western countries are united, then their size of economy, when it is combined together, would be twice as large as that of China. アメリカ、カナダ、イギリス、EU ですね、それから日本、韓国、台湾、豪州、ニュージーランド、これを合わせればアメリカの中国の2倍の大きさになりますし、これからさらにインドとか ASEAN の国々を私たちのパートナーに取り込んでいけばですね、西側が中国に追い越される日は来ないんです。Think of the combining together the US, Canada, UK, EU, Japan, Korea, Taiwan, Australia, and New Zealand. And then the total size of economy combined would be twice as large as that of China. And if that is joined by India and ASEAN, there will be no day when China could actually keep up with or surpass the Western economies. それが唯一中国に対して秩序上歪曲的な措置とか、あるいは相互依存関係を武器化するというような一方的な措置をやめてくださいということをですね、メッセージを送る最も有効な手段だと思います。西側の団結がですね。So I would say that the solidarity of Western countries is the only effective message that could be sent to China so that they would stop weaponizing the mutual interdependence on trade and use it as their own benefit as national strategy. はい、1時間経ちましたので、ここで終わってご質問を受けしたいと思います。よろしくお願いします。Now I realize that the 1 hour has passed, and therefore I'd like to close my presentation and take questions. はい、どうも金谷先生、ありがとうございました。法に基づく、国際秩序の再構築につきまして、本当に歴史的な経緯とか、またロシア、中国、グローバルサウス、また経済安全保障、いろんな、側面からいろいろ解説いただきました。非常に分かりやすく皆さんに伝わったと思います。どうもありがとうございます。Thank you very much, Professor Kanehara, for your discussion on rebuilding an international order based on the rule of law. You shed light on various issues involving the recent development of Russia, China, and economic security, among others. それでは質疑応答に移ります。質問は外国メディアの方からお受けします。画面にある Q&A 機能を使って質問を書き込むか手を挙げるのボタンで合図をしてください。私が指名した方は所属と名前を述べてから質問してください。まずはじめに事前にいただいていた質問がありますので、こちらを紹介、2ついただいておりますので、こちらを紹介します。Now I'd like to move on to Q&A session, and in principle, we accept questions from the foreign press. You can either upload your question utilizing Q&A function or use raise a hand the function.
And then please wait until you are nominated and then state your name and affiliation before asking questions. And first, I'd like to share with you the two questions that we have received beforehand. 冒頭お話ししましたように、16時までということになっておりますので、質問の方もされる方はシンプルに質問していただければと思います。As I stated, we have to close this session at 16 o'clock sharp, and therefore, if you have questions, please do so now. それで最初にアメリカのフリーランスの西国家記者からの質問です。First, I'd like to share with you the question raised by the journalist, the freelance journalist from the United States, Nithin Koka. 英語でいただいているんで、そのまま読み上げます。Let me read out the question that was received in English. この質問はちょっと今日のブリーフの内容から若干離れるかもしれませんけど、全体的なところがあるので、このまま読み上げます。Although what is asked in this question is not directly relevant on what was discussed today, still there is a relevance in general context, and therefore I'd like to read out the question. Does more need to be done to address the situation with human in Tibet and Xinjiang? And what can Japan to do lead on that? チベットや新疆の人々の状況に対処するためにもっと多くのことがなされる必要がありますか？またこれをリードしていくために日本は何ができるでしょうか？金谷先生。はい、中国のですね、少数民族問題というのはこれから悪くなる一方だと思います。I have to say that the situation surrounding minority ethnic groups in China, the situation would just keep on worsening. 西側としてはですね、声を揃えて、中国の人権問題に対してですね、問題提起をしていくということだと思います。Thus, we on the Western side has to speak in one voice, challenging the human rights violation situation in China. 中国はですね、実はアイデンティティにすごく苦しんでいる国だと思います。Actually, China is a country that is struggling with its identity crisis, so to speak. 無神論と独裁を礼賛する共産主義というのイデオロギーというのはアイデンティティになり得ません。Because under the communism, the atheist thoughts and dictatorship or the authoritarian regime that are embraced, and it cannot be developed into an identity. それは人間性の本質を否定するものだからです。Because that denied the very essence of the humanity. ソビエト人というのは生まれませんでした。In fact, there was no Soviet person that was born or 連邦は崩壊したわけであります。And in fact, USSR actually demised or collapsed. ユーゴスラビア人というのも生まれませんでした。Nor there was no person like the Yugoslavian person or people. ユーゴスラビアも分裂しました。Yugoslavia also was divided or split. しかし、アメリカ自由と民主主義を掲げたアメリカは立派なアイデンティティを作ったわけであります。Well, as in the case of the United States, which embrace freedom, liberty, and democracy, they have successfully created such a splendid identity. 全く民族的なバックグラウンドが違う人たちが集まっているんですけれども、アメリカ人が生まれたわけであります。In other words, there is a group of the nation that where the what is called Americans are born and developed there with despite the different racial or ethnic background. で、インドネシアもですね、全く異なった民族的な背景のある人たちが集まって、スカルノ大統領のパンチャシラというですね、建国5原則、これは信仰、民主、公正、人道、統一というものですけれども、これに従ってインドネシア人というですね、新しいアイデンティティを作ったわけです。And in the case of Indonesia, again, despite the variety of ethnic and racial background, under what is called the 5 principles of Panchashila by President Sukarno of the equality, the democracy, the welfare, the humanity, and unification, and they created their identity.
中国はですね、共産主義的中国人というアイデンティティを作ることに失敗しました。Well, as China, they failed to create the communist Chinese identity. すでに中国共産主義というものは、経済発展の結果ですね、金権腐敗の政党になってしまっているわけであります。In fact, the Chinese communism that has fallen to the corruption as a result of the economic development. 中国は最近、中華民族5000年の栄光ということで、漢民族の栄光を称え始めました。Well, the China started the campaign of celebrating the glory of 5,000 years. In fact, they are celebrating the glory of Han people or Han people. ところが中国にはですね、50いくつの少数民族がいて、その総数は1億人です。However, one cannot forget that there are more than 50 different ethnic groups in China, and the population of them all combined would reach 100 million. この中で最も強いアイデンティティを持っているグループが、これがチベット人、それからウイグル人、内蒙古人、あと、おそらく朝鮮系の人もそうだと思いますね。And among them, those the ethnic groups that embrace the strongest identity are in Tibet, Uyghur, Inner Mongolia, and probably the Korean descendants as well. この人たちはチュルクモンゴル系の人たちで草原の民であります。草原を羊を連れてですね、数千キロ移動して、この数千年間生きてきた人たちです。They are descendants of the Turk Mongolia. In fact, they are the people of the grassland or the nomad that used to travel thousands of kilometers, bringing their cattle, sheep. 彼らは漢民族ではありません。They are not Han people. 彼らはますますですね、中国の中で阻害されていくわけです。And they are increasingly isolated within China. だから中国は国家分裂の危機というものをですね、その可能性を感じて今、強権的な同化政策に入ったわけです。And because of that, China sensed the possibility of the split of the nation, and therefore they started a assimilation campaign in a coercive manner. でこの強制的な同化政策はこれからますますひどくなると思います。And I have to say that such coercive assimilation campaign would further develop and become worse. 残念ながら中国は強大なので、西側の力をもってしてもですね、中国をひざまずかせて反省させることはできないんです。Unfortunately, China is so huge and powerful, so that even when the West are united, we cannot make them reflect upon themselves and be apologetic. で西側としてはですね、とにかく団結を崩さない、そして西側自身の価値を信じる、で中国のやっていることは間違っているということを言い続けることが一番大事だと思います。Therefore, what we can do in the West, we should maintain our unity, the solidarity, and maintain a belief in our values and keep on stating that China is wrong. 中国は西側が分裂をすれば自分たちの主張が通ると思っているので、西側の分断工作には大きな力を割いてくると思います。And in view of that, China thinks that when the Western camp is split, then that would be to their advantage, and therefore they would make more investment into actions, campaigns, trying to facilitate or develop split among Western camp. 中国はその時にですね、経済的な相互依存関係を武器にして使うということもあると思います。And in that event, China might use its economic mutual dependence as a weapon. 中国の言うことを聞けばですね、有利な契約をたくさん与える。中国の言うことを聞かなくて中国を批判する者はですね、貿易を止める。こういうことが起きうるわけです。
They would say that if you listen to us, then we are willing to conclude a contract that would be advantageous to you. But if you keep on criticizing us, then we will shut down the trade relationship. この中国の分断工作に負けないで西側が一つの声を保っていくということが一番大切なことだと思います。So we should not be defeated by such the campaign by China to make us split, and rather we should keep on united and speak in one voice. はい、ありがとうございます。続いて2問目いただいた質問について紹介します。I'd like to move on to the second question that was raised. また今のところメディアの方からの質問他に来てませんから、もしよろしければ外交団の方々、あと一般の方が参助会員の方々含めて、参加されている方々の質問を受け付けます。And in the meantime, I realized that so far no question has been raised from the foreign press, and therefore, if you have any questions among diplomats or the supporting members or participating members, you can also raise questions. まず2問目のご質問します。But before that, I'd like to share with you the second question. フランスのユーキャンニュースのマルティーニ・グリマルディ記者からの質問です。The second question is from Martini Grimaldi of UCAN News of France. What specific steps is Japan taking to uphold the rule of law and promote global peace and prosperity in the face of rising tension? 緊張関係が高まる中、日本は法の支配を支持し、世界の平和と繁栄を促進させるために、具体的にどのような手段を講じているのでしょうか。はい、3つのレベルでお答えをしたいと思います。I'd like to respond to the question at 3 levels. 一つが価値観の世界ですね。First, in the dimension of values. 日本外交が今注力をしているのは、グローバルサウスの友達たちにですね、私たちの価値観というものは、これは普遍的なもので、あなたたちの持っているものですよということを説得するということであります。Currently, Japan's diplomacy is focusing on friends of Global South and telling them that the values that we embrace are actually universal and can be found among you. 上から目線で私たちの価値観を押し付けるということをすれば失敗をします。You're doomed to fail if you are to impose your values and a top-down approach. 彼らと対等な立場で話し続けるということが大事だと思います。We should be engaged in dialogue and equal footing with them. 彼らはですね、今どちらかというと経済発展の方に関心があります。Right now, those friends in the Global South are more interested in economic development. その経済発展がある水準に達して市民社会が成熟してくればですね、やはり私たちと同じような価値観を持った人間が増えていくんです。But once economic development reaches a certain level, and then the civil society would be matured and there will be more people among them that would hold their similar values like ours. それは決してホワイトクリスチャンとか西側の価値観ということではなくて、彼らがもともと持っている価値観がですね、私たちのものと同じだということに気がつくということだと思います。And it is not the values held by what is called the white Christians or the Western values. Rather, they would realize that those values from the West are actually common to what they have cherished and maintained traditionally. 私たちはこの普遍的な価値観が本当に普遍的であるということをですね、話し合うことによって分かり合っていかなくちゃいけなくて、一方的な押し付けであってはいけないと思うんです。Therefore, through dialogue, we have to share that the values that we embrace are universal and could be shared rather than forcing values to them. 2つ目がですね、経済ですね。Second is at the economic dimension. で経済に関しては、日本は今世紀に入ってから自由貿易体制の拡大に力を尽くしてきました。
And since the beginning of the 21st century, Japan has been striving for expanding and developing a free trade regime. TPP 条約をですね、発行させました。For instance, the TPP treaty, the convention, it came into effect. アメリカ合衆国が抜けたのは大変残念ですけれども、It is quite unfortunate that the United States left that regime. 残る11の国でですね、この協定をちゃんと生んだわけです。Still, the remaining 11 countries worked together and they enacted the treaty. これは非常にハイレベルな自由貿易協定で日本は誇りに思っています。And it is really a high-level free trade agreement. And in fact, Japan is proud of being a part of that. アメリカはですね、今国内の情勢でとてもこの自由貿易に帰ってくるという雰囲気はありませんけれども、いつの日かですね、アメリカにもまたこの TPP に再加入してほしいと思うわけであります。Right now, due to the domestic situation, it doesn't seem that in the United States that under the prevailing atmosphere, they are not willing to come back to a free trade regime. But still, I hope that someday in the future, they will rejoin this regime. また TPP の他にも日本は RCEP という協定に加入しています。Besides TPP, Japan is also a member of RCEP. RCEP はですね、これは ASEAN が中心になって、ASEAN に日中韓、それからあと欧州、ニュージーランドをくっつけた貿易体制ですね。Under RCEP, which was developed centering around ASEAN countries, it is joined by Japan, China, Korea, Australia, and New Zealand. EU とか、それからアメリカが入っていないので、自由貿易のレベルは少し下がる協定になります。But EU and United States are not part of the RCEP, and therefore the level of free trade is not that high. 私たちは欧州やニュージーランドと一緒になってですね、できるだけ高いレベルの自由貿易を維持していきたいと考えています。Nevertheless, Japan considers to seek for even higher level of free trade within this framework, working together with Australia and New Zealand. 日本はさらに日本と EU の経済連携協定を締結しています。And also, Japan concluded the economic partnership agreement with EU. EU はほぼアメリカと並ぶ経済規模ですので、それと世界第3位の経済大国日本が結んだ自由貿易協定には大きな意義があると思っています。And EU, the size of economy is about the same as that of the United States. And the fact that such a large economy came into an agreement with Japan, which is number 3 in ranking, such free trade agreement between those two sides is quite significant. 私たちはこの日 EU EPA 協定はですね、アメリカファーストで保護主義に傾いていたアメリカに対するいいメッセージになったとも思っています。At the same time, a free trade agreement between Japan and EU sent out a strong message to influence United States, which was geared more toward protectionist movement under America First. で、残念ながら今 EU の中からイギリスが飛び出してしまいましたが、Unfortunately, however, the UK left the EU. でイギリスについてはですね、グローバルブリテンということで、ぜひ TPP に参加してほしいと思うわけであります。However, as a global Britain, we hope that they will be a strong member of the TPP. 最後に安全保障です。Lastly, the dimension of security. まずウクライナ情勢ですけれども、これはもう説明をした通りですね、西側結束をしてウクライナを支援すると、今年来年が山だということだと思います。As I have already explained about the situation in Ukraine, the Western camp has to keep on united and continue to support Ukraine. And in fact, the moment of truth or make or break type of the turning point would come either this year or by the end of next year. 中国との関係では台湾問題というのが大きな問題です。
As to the relationship with China, there is a issue involving Taiwan. NATO が存在するヨーロッパと違って、アメリカの太平洋同盟は非常に脆弱です。Unlike in the case of Europe, where there is a NATO, the U.S. presence in Pacific region is quite weak. Not U.S. presence ね。US Pacific Alliance. ごめんなさい。US Pacific presence. US Pacific Alliance. すみません。Excuse me. The US Pacific Alliance is extremely weak. 日本と韓国、フィリピン、ガガと豪州、タイ、この5つだけがアメリカの同盟国であります。In fact, in this region, the allied countries for the United States are only Japan, Korea, the Philippines, Australia, and Thailand. 脅威認識も違いますし、共通の軍事作戦もありませんし、共通の事務局もありません。And there is no the common or shared the concepts on security, no joint military operation, no joint secretariat. で外交的側面ではですね、自由で開かれたインド太平洋ということで、太平洋とインド洋の国々と集まってですね、この自由主義社会を支えようという、これは外交上のフレームワーキングをしているわけです。On the economic front, or rather diplomatic front, the diplomatic framework is being created under the initiative of Free and Open Indo-Pacific to support the free Pacific and Indian Ocean. 安全保障の面でですね、本当に力がある国が集まって実効的なフレームワークがやはり必要なわけであります。However, in the context of security, those the influential and the capable, powerful countries in the security have to get together to create effective framework. それがクワッドであります。And that's what is called Quad. インドは非同盟ですので、軍事的な協力関係は望めないかもしれませんけれども、戦略的な協力関係を維持するということはとても大事だと思っています。Being a part of the non-allied or non-alliance, the initiative, India cannot be part of the military partnership or alliance, but it is important to involve them as a strategic cooperative partner. 韓国がですね、すでに日本の4分の1の経済力があります。In the meantime, the size of Korean economy is already about 1/4 of that of Japan. それはロシアとカナダと同じサイズであります。Which is about the same as that of Russia and Canada. G7 にクオリファイされる大きさの経済であります。In fact, their economy is now that much developed that they could be qualified as a member of the G7. 1987年の民主化以来ですね、堂々たる民主主義国家であります。And in fact, ever since democratization movement in 1987, nowadays they are full-fledged democratic state. アメリカと同盟関係にあって武器も最新のものを持っておりですね、軍隊の大きさは60万人です。And they are also the ally of the United States. They are equipped with their state-of-the-art technology weapon system, and their military has 600,000 the soldiers. 海軍も今、急速に拡大を続けています。The Navy is rapidly developing, expanding. 軍事費がですね、5兆円以上だと思いますね。And they spend more than 5 trillion yen for military expenditure. これはイギリス、フランス、ドイツが現在の日本にもほぼ近い金額であります。That is close to that of the UK, France, Germany, and what is spent by Japan today. 韓国の問題は左翼政権と保守政権で全く戦略的方向性が180度変わることです。However, the drawback or the issue involving Korea is that whether the administration is the conservative party or the leftist the party, their diplomacy or policies could be the 180 degrees different, opposite.
左翼政権の場合にはですね、やっぱり反日、反米が強く出て、新北朝鮮、新中国という色彩が強く出ます。In fact, when it is under the leftist wing regime, then they would they advocate the anti-Japan, anti-US campaign, and they would be more friendly to North Korea and China. ところが、ユン・ソンニョル政権のような保守政権ですと、日米間協力に非常に前向きになります。However, when the administration is held by, for instance, the current president Yoon Suk-yeol, then they would be more active and aggressive in pursuing the alliance or partnership among Japan, US, and Korea. 私は韓国の戦略的な方向性が西側の一員という方向に定まってくるのであればですね、ぜひ韓国にもクアッドに入ってもらって、クアッドをチンクエにすればいいんじゃないかと思っています。Once Korean strategic direction is more aligned with that of Western camp, then I consider that it is the beneficial that Korea would join Quad. ヨーロッパの協力が非常に重要で、私たちはオーカスの枠組みを歓迎しています。And in the meantime, cooperation with the European countries, that is also crucial, and therefore we welcome the framework of AUKUS. NATO との関係強化も非常に歓迎をしています。We also welcome the strengthening ties with NATO. 太平洋国家であるフランスとの関係強化も非常に重視をしています。Also, we focus on strengthening ties with France, which is also a Pacific country. 対中政策が経済一色だったドイツの外交がですね、変わってきて、インド太平洋戦略という策定の方に向かっていることも歓迎しています。And we also welcome the recent development involving Germany. In that they used to be geared more toward economic relations only when it comes to China, but now they're geared more toward the partnership cooperation with Indo-Pacific region. もう一問。はい、すみません。ありがとうございます。実はもう16時過ぎて、先生、本当は時間ないんですけど、せっかく今1問だけ追加でいただいたんで、この質問だけ先生に短時間だけお答えいただくようにします。Well, I know that he has to leave now, but there is one question that is uploaded, and therefore we'd like to take up this question. じゃあ、ストレートタイムズのウォルター・スミ記者からの質問です。This is by the Walter Sin of the Straits Times. Japan Prime Minister Fumio Kishida hopes to use the G7 Hiroshima summit to promote a world without nuclear weapons. Is this true? Idealistic, given that Japan itself comes under protection by the US nuclear umbrella. 岸田文雄首相は G7 広島サミットにおいて核兵器なき世界を推進しようとお考えのようですが、これは理想主義的に過ぎるとお考えでしょうか。というのも、日本もまたアメリカの核の傘の下にあるわけですが。すみません、じゃあ先生、短時間ですみません。核廃絶の理想というのは人類の理想であって、その理想を下げる理屈は私はどこにもないと思います。The nuclear weapon elimination, that is an ideal, the common ideal for mankind, and therefore there is no reason that we have to make a compromise or we have to take back that ideal. 200ある世界の国のうちで核の傘をかぶっていない方の国が大多数です。In fact, out of about 200 countries on the globe, if you try to identify those countries that are not under the nuclear umbrella protection, I would say the most majority of them are not under such a protection. NPT 条約下ではですね、P5 などの核を保有している国は核軍縮の方に向かう義務があるはずであります。According to NPT agreement or the treaty, those nuclear the states such as P5, they are under the responsibility to move toward nuclear disarmament. 東西の狭間にあって核の脅威に直面している国は日本とドイツでありました。
And if you try to find out countries that stand between the West and East and faced with the nuclear threat, that's only Japan and Germany. NPT 加入の条件は、それはアメリカの核の傘が提供されるということであります。And in fact, the condition to join NPT is that the Japan will, or we are still under the production of nuclear arms by the United States. 核の廃絶は理想ですが、Of course, nuclear weapon elimination, that's an ideal. プーチンがベラルーシに核を持ち込んで核で恫喝をしている。Still, look at the situation where President Putin introduced the nuclear weapons in Belarus and now threatens the use of it. 北朝鮮がどんどん核とミサイルを開発をしている。And North Korea continues to develop nuclear weapons and missiles. 中国の核兵器の数がですね、今の300、400から10年後には1500になって、アメリカの常備配備数に追いつくと言われています。Nowadays, China holds about 300 to 400 nuclear weapons, but何年後としました? 10年後。 10 years from now, the nuclear, the capacity would reach 1,500 nuclear weapons, and that would be catching up with that of the United States. で、こういう核軍拡をですね、一方的に進めている国が3つ日本の横にある。I think of the fact that there are 3 countries that continue to seek for nuclear expansion, military expansion. There are 3 of them surrounding Japan. 核の廃絶の理想と現在のこの核の安全を確保するということは全く矛盾するものではありません。So to the pursuit of the ideal of elimination of the nuclear weapons and seeking for maintaining the nuclear safety, those 2 goals are compatible with each other. 広島と長崎で10万人ずつ焼き殺された国であるからこそですね、私たちは核の安全を求めるということだと思います。Japan experienced the A bombs dropped in Hiroshima and Nagasaki, and 100,000 people were burned to death in those 2 cities. And because of that experience, Japan seeks for safety from nuclear weapons. Thank you very much. ありがとうございました、先生。本当にお時間、忙しい時ありがとうございました。はい、ありがとうございました。よろしいですかね。はい、大丈夫です。ごめん、ちょっと私ね、銀河系の感じがないから。Thank you very much, Professor Kanehara. Thank you very much for your busy time. プレスの方々も最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。 To the foreign press, ありがとうございます。 thank you very much for